Angkat. Dorokké sulsi paye nolu. Kaumam tanalo tumye kinda. Ai mai, gago sudung, gago sudung, gela no, sampin jalan bidung. Ga. Apa rusaya? Ga, gago. Lago, lago, lenma. Kabikan supakpé gítoma je. Adha ghonta ike abang tokanam. Gíying kubon nasu. Arobo, obe ke kubo bang. Unjer bí toki toram nai duso. Gokdagai, beserai. Oko aku ni. Goroma. O ager ger modu omna. Deori lekka boda mani kanen. Ma mani ma. Nok akon kona dém nok ríksupong kapéyang. Blame deori da. Nok yu ko mong gogle nikila adha ghonta toya mata. Nok kumba masto. Luye majuk buji to ban. Okolo akon konanga. Nok bade oinong kamam nang kintu man. Ngom pai kinda. No semsero oinong lo posudam. 9ta 10ta do bampu waiting na duma je. Kapil waiting kan nadam tatpo topan. Mayu moya modokko waiting dun. Mayu mada atai bí sakori bala pato bamna, gípanam bamna ngom pola waiting na dungai. Engko sin atai ma luga panam kama, screenshot korot kapé bitoma. Atai ma call bi hupak tatpo. Tan ma adam belum ngom ichong pamara. Nok atai dé sin empe seni dona ko no sin doda. Kapil no tatkin man. Nok baire ngoi no luposu mam do mana. Tan ma ngo, na ayo pé nok akon nadam luposugel lula. Ngo nok lediloi dung. Dam na ayo luposula ríksu lula. Ngo ko hok gai. Ayo pé nok nadam na ríksu lula. Dupoto. No kapil tatkin ma. No mamu tura dula mam no hin kinsudang ma. Oko obulu ngolu ma duk ríksu kamna gera. MPL asin je no mo hok ríksu kol gidang na. No doi kin panam bo no ma duk ai pama. Amna kapiye. No duk time ém lagi kaje. O, mayum ko waiting ai pudak bo. Ako supak sin arak time ko lagi luye mula. Ako na ríksu pong kamna maman kapiye. Édém pé nidang nano. Ai dadam sadam mato. Namo ala notun ba khulin Punjab daba olop likki dabai kai. Aro la? Kai chalo. Omé sé okolok gídunei. Sum suro antonam bí putuk putuk émna dukpangnam kiduda. Anggappo pae bí. Okolok gíduso, okolok gímaso. Mímbír kona édémpé gíyémílo aikumada. Gíango pomoto ayo tatpo péngo. Ai amma, okolok gídunam no? Rowa kinmang, yumariya kinmang no putuk putuk émna yokduda. Owa, démpé no ludang né. Okum no démpé silmo mejun ejun na tatka je. Owa la anu taba khuli dung mala. Kulo na dokol gíkane. Sek la delo gíkan no. Ajon monyin gíkane owa. Okolo ajona. O bí kinmana bí sempa ko mon ludam no. Owa ma asi to bi kumala opang no maram bati baby ebo mala. No dém sinta ngo ba pongka pade, bangka bolang no. Kangkana luto. Luyum nam sem tatto kai. Odom manot. Ai rubar dane de bonna. Owa no bo masar dadang mala no kinmane. O bí démpé agi osugela sin ludang na. Ami ke tela ajon buluka anak ke bai dakji. Ai pulu yumda. Ngo ane sentum gela ngo duda. O bí kangkana. Ngo baby bo malang cepat ya. Kapo e mala no aram bati banan. Adurum ko nara da bai. Sé kona sé, okai kapo idu pade. Okolai okai gejek gerak sumang ulai aidu bona na. Édé mon posodak bona ngo. O yayo, yayo. Ha? Sala pizza. Okkom longo sudo pa jarang nam. Kapi kana, ono duto. Kintu manam pa mamot tula okkom malun no dam pa. Okai ko asin cha mala duna ngo. Odo no ngo no bagam pa longo sudo pa japa done, eh. Eh, yayo, no doying ko lukol gidu. Ko doying lekida, lukutoka. Yayo, no omé dé, kampo kampo la idu pada. No omé dé. Rukmini bari émna yumra do. Ya, ya. Édé, édé. Yakasi ké ao. Pulang no omé sé. Éle yumra bé bugye gong ké bikabo. Hah? Goru lépompa sin sin gígong ko. Okko kapila? Kinku mabo yaya. Supak no omé dé kumsai du. Ha. Yaya, yop sombali lang, sim siro omang. Ansuka sula. Supak ngo, élé bínyém ngo da, anu dabbo tosin kangger kutagaku. Ngo édíl píngkang kunu ukum sopé. Ada bo lusutak da, notun dabako kulitak bí. Donamém dogel gítak kumda, sék gíbukan émto ajon aminém da. Éddar bo yaya, éddar bo. Bím ngo. Kodém nang bím aiyop sopum sugera. Mopoye mala. No yakasi kada noni élé sin anpomako, kasula. Ngo gídak kubo yayo. Kida. Ayo kangga bipo langka. Okola dunam ko kaya gíyé mílo ngom bangapé lubi langku. Aiye yayo, ngo lubi ekunna. Ngo kayeng ngo lubi eku. No tension ni. Aiye, aiye. Gípong kangku bono. Odok kayo pé, anna. Lokit bí aron luto né miccém luto. Omé bémpak tatpo payeku. Omé! Omé! Sok gílen poto lomna. Sok gílen poto kamma. Kapika no wa, takum debung kanem pejelo. Tet poto, ngai jom nam tatpoye doyingko. Oko doying no wa lukuka. Okola anu dobako lendu ne. Oko ajana dobo kane no. Ayo lukutoka. O, bí sempel ludang ne, ngok ajon kone de nanu mépato kumane. Omma, omma. Kone ngane kouwane. Édé supago Lokit bí gíanggela lubigel gíkangko. Ala ala yakasika. Aodém kiccang killong nadém no kapé molík sukan. Ngolum palang opanya nadém kamna molík sukan. Anu loko siloko lokko no bím ríksukol gímílo. Nom lotek dém posoye. Gangko. Bíneke. Ajon gíbokan. Lokko nano gílen pola ríksulangko kayeng mílo tatbeng míl nom ngo. Ada iyene. Dega ainem mado. Bíkkém opan pannem mado. Ngo mulanako. Dobolanako pamílomi. Bataro magelake. Ngom palang aiya maneng mado. Nom ngo. Lotik de pasot poe. Awa. Okolom lennun no? Ajok gígo subo pém nano, okumo sodek duyebo. Gígo ngalai duyebo na awa. Ager atung ko ipé émna no pamane. Korila to sakori moye émna émna to ngo mangaibo. Tampa bago dumula sagom mangam nam biyene. Obang okko ba ager gere no omoi mada. Ngompe boyok dé pupa mula ager gere mana. Obang okko ba na no mai pa. Ngo pa gígo da ko. Agoma birkol uirama. Bye bye oga. Ngolum tu uye bye émna émna mangaibo. Yamna ko lain kapai dobo yeson. Boyok pumula e. Sao soking agom luma. Bye bye. Agoma birkol uirama. Gídakbo. Yowa, yowa. Amar bulum pino mamo pamange. Anna bo marji go tiel dobo ya dém tu mangaibo. Kapai yamnang langgel dobo pom na madu son. Gídakbo. Yamnang lama na dobo epe mawa. Bye bye. Sérasé tani duye kamaye. O, nolu garang. O. O, Lokit bai. Bai dawa. Okolop gídung a? Sogap gídung. Gísato, gísato. Doying ako bibi kolona. Aiya, aiya, gísato. Kapé, kapé, rangkidin sé dubo nai. Sangol dubong Lokit da. Okkom luyebon aru. No, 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 no. Bai dawa, sali kamane? Lokit da, saliye hin kama. Saliya mung kudu sain saliya kama. Tak ke donga bam nan tapi. Aglung salung sali kama son ao dok luki lua son tana ta magla lan duki kabo. Luna kom tadang ya ao de. Bai dawa, no ao sém sin ayop kanggapaye no. Ngo longko kato. Bulu bulu, Rumini bari bu. No ao de, odok kele. Kamputi yayo ko mode. Munyi ganyi dok degong abo, bole. Pasam pasam. Aru ludune, miccam ludune Lokit da. Ngo ao da dém pidak la. Ih, yayo no kinmangi. Doying dém nom lubikol ngo gíadu. Aru ludutu no. Aru yayo. No bichas mamul al konang alam, adilai goge talla. Ngo ao da, apin dot dém asi gilas koi pusa sumang. Bu mumber ko kangkinya nang Lokit. Bai dawa, sim siro. Konang kangkin ma, émna kowam ludone. Nok ao dé sin aipu utkabo, ngolu muyang kabo mala. No kangkin bam nyopen. No kalang gía boiku. Édé mo ancul dula. Ngo nodém kaikda, ngo olop gí gípadang maru mini bari olo. Nodém kaikda bunyi. Aroi lékidé agom dé. Ngo manggu mangama biduda. Baido a, no kinmangai, doi dém. Baido a, mam ngo gípong gípé. Sa sa lékida. Aina doi maida. Baido a, ansulang dé. Sim siro. Yame, kapé idak dika. Konang kangkin mandu minsano. Konang kangkin maison. Mama lékida. Ngapung ko madam labida ko kaputi ko madam labila mai ngo gao dokképé. Ya, ya, no kindagbo. Ngo lupanama lupitagbo dé, lupitagbo. Gíra boy kuna. Aku letta kasong ko sicota nye bungo. Bí aika pindanan aram do asubati koi pusumang. Bí yamna gíra boy kun. Gíra ngo po motoku. Agom ai mai letta dong du sodan poya au semu silo dan ngo. Abu da goti kamai pungkabo. Bí sinaku goti kamai bige yamna gíra boy kun. Lékidé. Ngo létungam du sodan nyau semu. Baido e, ansulang dé. Ngo nudu misa, nanti kiso yemna. Aida ao dém kangkano pé. Kembali. No kinda, ngo nok lédélo kapil gímíndungkuji, nolu ukumdém ngo kairung émnamin gímíndungku. Silo ngo. Ngo bil hil ukumpé gabolang kumaida. Gíaminyi kumna sob gípíng mintakubo, kapil no gabolang kumai. O bí sirongém gela ta, bang gabolang kumai, ino din no gabolang kubo. Manda kom silo ngo nok ukumém kai, émna gítabo, gítabo kairu pakai. Ayo da. Gítoi manda. Tom kara ino kumabo. Nani tellai do. Nani tellai do. Owa, yamada beli bito. Awa sé bulokkon. Oko sé owa midun. Nom silapé galu gabor koi ngunu sumo kuma. Nako kone ko gabo takuna. Nibina owa gabo takku silo kolokko no gabo. Non saru ne ono. Wanya aku mabliyo. Coba galu pitaku. Aku mai mai mamulo. Owa no okko mana bulu. Moin botakabo mana. Moin supak buji sukabo. Odokkimin no yama sungu botakkun. Awa, agom le, aru kone na, nom sin lidu. No kinna gumun takkun, no kinna gumun takkun. Ngo gawa sai. Dusinga soko kutang amna der kinma. Asu batik puja asul tung kinma. No kone na gelat pongangku. Agom ai mai sepo. Nanya, anyi irang ko moiri ko na. Mama, mama kone nga. Ngo ngoko sana bul soli mai. Mama, awa, dapto. Ngo su solai lagi ko mamulo. Gure pota kulam na. De kinma ngo dapa. Owa, Isor empa. Mama, wa, mama. Ngo talla mai, sagum sa ngo talla mai. Lusaya, wa, lusaya. Asap duto. Ngo kom ye dina. Owa, please. Mama, lusa kidanyo. Ber mu dopiye. Ma, dapto kona. Dapto. Ai mai sa. Ma, awa ngo na ngo talla. Talla bulai mai. Talla to. Ma kona, ngo gela. Lo, maso okolok pengkane, surok gelenna boda, ondiang ka boda. O, lékikké lukkar bom ngo gípopé. Ngolu kono ma kapé kadak da sopam sulam dangné dangné. Gíap poko. Belar poko. Yakasi ukum bana pamida. Supan bola, abi bola. Mama, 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 mama. Oya, pabu, ada bikam. Mama, hei, yakasi ya. Boko mana okkom pé mala no sogo sogo kudun. Okkom dom so bitor ngo masa nokkam. Ha? Suruk ngo masa yong na ngo mabom na gutonam no ke so ngo masa sogo sogo du. Ai, kitchon killo na kowa. Sotti na ngo kampo kampo no masam no je gugo bol dang na. Nokka bai bikan dang ngo. Ako silo ke machit chatti dol ngo masam ana kum su gugol da. Okkom po bang kukan. Dor ke sul si pae na lo. Kau mam tana lo tum ye kinda. Ngo masa nokka okkom dom saton lukita. Okko, kamputi okkom dopsotona, tadek jak banawa. Kamputi agom tam, no madai. Namsingam dopsoto, namsingam. Tatkita, namsing ara namdagi na mai nam kato mada. Ada dogel gitak kun namsingam, no mada. Lia, no gun kokki hambulum tadbek du. No madang, kangkalo gubo kangko, mam sombali sulam apa kamputi agomam lia. Ai bidung. Ngo awo aji duda, ngo supak gola bikolama. No omada dasisun gíné yapa. Ako kudan no so agom ludu na, dugang ngo bomdan na. Priyam dugang na. Owa mitye ngo namsingam dok song owa. Owa ngo Biswajit mai bí mélapé kémín takagui. Nani bí misa nam silo owa. Owa aro bí dopsomada. Ngo min bím dopbomna kita aku nukum. Mama, awa ngo na mulum tanma. No tu ngo lupa sugel gímang. Bí gomada pang nom gíla bol gítaku. Mama, aro mulum ngo tanma. Ei Kamputia. Ommam, sombali lamapé, bojar mogol pomna moyo. Gíbo kangku. Ayo abdal taku. Songo awam, moki pomna moyo dun nonyi, anu kumso. Gíbo kangku. Gíla toku. Ayo, baba. Awa, gíla toku. Aru no mama dam jek jek kain hota ga momuloi. La tukam tu so. Gíbo kangku amma. Ola, la sin la taku kumala. Gílen jamo mapa. Ako tila. No, awa, gíbo kuma, ngo goma gíkumada. Nai, ako songo ni. Nai, Mulo. Ai, mai. Gago sudung, gago sudung, anggela na, sampin jalan bidung. Ga. Ama lusaya. Ga, gago. Lago ya gulen ma palagan. Latak dem pasoye. Gune ke. Gago sudung, gago sudung, anggela. Ayo. Makpan pan na rangol gupam na mangkan. Na beka bidan ma, untuk bidan ma. Yeah.